cia rukiri, igurukite na ndeka 21, gwatanira nani Makeno Matiri, igita riria tukwariria rwari rwetu rwa umenyeri bwa kana ga kaiji na ana, twana twetu twa twiji, ni twithirite turiritie mono ndene ya society cietu, ndene ya matura jetu, untu buria butumite kithomo kia mwana wa kaiji gita na mbere kwithirwa kinama nkuruki ya kithomo kia mwana wa mwari, ugategera ki mageranio jaria jethirite jakithithua, ana bani bethirite bakithithia bwega nkuruki ya twana twetu twa nthaka, na ni mbi ongwa iretete thina na muthenya jwa narua. Twina mutaaramu wa kwithira akiariria mantu ja uria ni Bwana Mugambi, ethira agitumenyithia nkuruki ni mbi ongwa iretete thina, na ati maturene jabatere kwithira jakithithua. Karibu sana ki rwari rwetu ntuku ya muthenya narua. Asanti, Makeno Matiri. Ibwega, nontu bombita studio ii ya Weru TV. Na inkuga ibwega, ntuku ya rwari, kwija kuungana na babwi, kwaria mantu ja umenyeri bwa kaana kaiji. Thank you very much. Na au kabere, tutegera miakene au kabere, kana ga kaiji niko gatiikite mono ndene matura jetu. Na nwe muntu uria wari na igweta, nwe waragia, antu bonthe bakethira bekira, lakini ntuku iji, mwana o mwari nwe wina igweta nkuruki ya mwana betu ba nthaka. Ni mbi ongwa ina thina niuntu ndene nja cietu, ukaigua njera ikirwa ari kwa Makena, utigua Mugambi ukirwa ati ari kwa Mugambi, ukaigua gukirwa ari kwa Makena, na njera ina ntu murume, imbi ina thina. Ara tukeja gucoka nyuma, ukija gucoka nyuma, inya ukairia in common law. Tweta ukethira ugatirimana na muntu, ugwatirimana na mwekuru, ukaurua ucemania, nuu wacemania nwe. Ukauga, "Uni ntacemania, ngucemania na ino fulani, lakini uti muntu ndireta atia? Ndacemania nwe." Lakini ugita nja, kinya mbere, ugicemania na mwiji kana mukuru, ukiuga, "Ngucemania na mwiji ong'ania kana mukuru fulani." Lakini ntuku ii, kwambiria thirikari ikwambiriria kuuga, "Girl child, girl child, girl child," na ciama bibingi biokira bia ekuru. Na atu arume na tukiri, na no batu tumbaa gukiria ciama bieku, ciama bibi bia ekuru. Tugeta maandamano, tukiuga, "Girl child, girl child, women rights." Niau mantu jonthe jetire atia? Nio mantu jathukire. Nontu bora mwana wa mwari uriritwe u kabere. Mwana wa mwari no uriritwe kabere, na dunia yetu itaichi, African tradition. Bateta ungi bataukiritie mwana wa mwari. Na mwana wa mwari aclassifywa ai second priority. Lakini ugeta ki tradition and the way we live. Na inya ki Bibilia, ugeta ki marriages. Murungu, kitharimo kiumaa ki uu? Ki Murungu. Kitaa ki uu? Ki nto murume. Keta ki nto murume, nto murume no akatharima mbi? Muntu muka. Family ira yawe. Ii. Utiumba kuua muntu muka no akatharima mbi ana bawe. No mwanka kitharimo kiume ki Murungu, kiye ki nto murume, ita ki Bible. Uthome bwega. Kitharimo kiite ki nto murume kenda kinama kiri mbi, kiri ana bawe. Mwana o mwiji, twigwita ki women right, women right nabo kulingana na akiri yoo, uume bubwingi buria batumire. Ibo batikire nto murume, nto murume nyuma akiuga, "Muka uti no etite atia? Uti no etite." Matiumba utongeria. Ibo ntukona thaa ii, muntu muka natongererie, naitire mbere, mwanka nja ciatwika inya cia antu aka. Kwatwika arume, batigwita atia? Batikwaria. Nindi kethira mwana uria o mwiji nakoona ithe atikwaria nja, ni atia mwana uria akaumba kwaria ari we nwe kethira ithe neetire atia? Neetire down. Financially, socially. Mwana uria at the end of the day, inthe ageta atia? Akethira kina. Akinama. Na jaja jonthe ni mantu jaja jethira jakarikire au kabere. Na igitene ri, nandi biama biambiritie kwithira bikiuga ati, "Ririkaneni kana ga kaiji, ririkaneni kana ga kaiji, o ta uria buririkana kana ga kari." Na kwina ugwati bunene, Bwana Mugambi, niuntu aana betu bari barathomire nkuruki ya twana twetu twa twiji. Na uti muciari ukwenda mwana oo mwari ethira agite na muthaka uria utithomete. Correct. Ni na twitite gi society yetu, na atia tukethira twi break the gap iji irio gatigatine kana betu bobairi, kana ga kari na kana ga kaiji, na atia tukethira twibareta amwe kairi kiwango gia kithomo kithira gi kimwe. Kenda kithomo kithira ki kimwe, Mwana o mwari riria Makena wina mwana o mwiji nja, ubati gwichiuria mwana umuthomethia ri, nu wamugura? Ukenda mwana oku o mwiji agurwe, mwana o mwari agurwe? Muntu utithomete. Agurwe muntu utithomete. Kinya muntu uthomete atenda. Kinya muntu utithomete atenda. Mwicho, mwana ura oku aritwa kwailakia, mwana ura ai nturene kana ura ai the other side, akona muntu useless. Baatwi, twi society yonthe, arume na aka, itubati ucokia mwana o mwiji araretete atia? Abatere. Arabatere. Kenda kinya ugita riria gwikumakia, mwekuru agikumia nja, aikumakia na mwana wao wa mwiji. Auga, agurwa akauga, "Ngwita atia? Nkwa nkathe mbendi, ntiona umwita atia? Ntiona wita untonga, ntiona wontonga. Na ndina kaana akaiji nja." Nontu kinya gintu kiaumira ara, uratuma gwita kwona nuu? I mwana kai muthaka. Ti muthaka atumwa? Nontu nwe na mbi, nwe na maso. Indi nwe maso iria nibati kwita atia? Kinya kwithira ena mbi, ena brain. Not only the muscle. Yes. Na mwanya juju, nontu nutwira no mwanka twithire twitigira ati aana baa ni bocokwa aria babatere. Tukambiriria na gutigira ati aana betu batwiji kuuma nja riria igita riria urerine. Nontu jaja jonthe jarambiria riria aana bo bairi bakwithira bakirerwa. Yes. Mbere kwerwa uu, ntithomithia mwana o mwari, yes, nontu kithomo giki akethira gikia njenge. Correct. Ntuku iji, mwana o mwari nakuthomithua, kana gakaiji ni gakuthomithua. Yes. Na atia muciari atigira ati ndene ya nja yawe nakung'anania aana bawe be bonthe? Mwana o muciari bora akagwithia, rua ri sheria itwitikiria gintu kiria winakio, ugaire aana baku bo. Utikwathura. Utikwathura. Lakini mbere twerawa, mwana o mwari gageta atia? Mwana o mwari imumia kungi. Ii. Mumia kungi na njira ukua kithomo, ino ageta gwita atia? Kufaidisha. Lakini ntuku iu ukaili in our society, we fathers. Mwana o mwari nomba ugutethia inya nkuruki yao. Enthaka. Enthaka nontu muthaka eja urana, arija, aura mwekuru rowe, mwekuru rowe bageta bagaituma nyumba yao. Mwekuru akambiria gutethia kwao. Ni ukwona nende, noe mwekuru arija na akiri inene nkuruki ya muthaka ura. Out of that, mwari, sweetheart, sweetheart, muthaka neetire atia? Na urio ni aciari bawe. Endi ibu untu iu nkwira, ana bonthe ibananwe. Lakini, society ikauga mwana o mwari ari mbi, girl child ati no ari nthi nkuruki ya mbi, ya mwana o mwiji. Itukiririe ana bonthe, na to ni mwana o mwiji, still, nto murume nowe number one. As we go in the society. Amen. Ii. Amen. Anania, na tugukurukira namba yetu SMS ni 40321, utwire urerine na umenyeri bwa kana gakaiji uria bwithirite bugita na mbere nene matura jenu, na igitene ria mugambi twina role models in our society, baria ana betu batwiji na ana betu ba nthaka bomba kwithira betegera bakauga ati, "Ndienda kwithira ngikara ta ng'ania, ndienda kwithira ngikara ta ng'ania." Kana antu betu, antu arume betu baria twithirite twinabo, ni baria bethirite bati na kionereria gikiega kiri ana betu, niuntu mwana riria ukura, nugaa, "Ndienda ukara ta ng'ania, ndienda ukara ta ng'ania." Yes. Kiria kina thina, society yetu, twi arume ituremerwa i majukumu yetu. It's a challenge. Twatiire ekuru. Na buria twabatiire, tia twabatiire mono, witaa ugeeta kuuria. Weya ukanenkera mwekuru kiria wina mbi, winakio. Winakio. Mwekuru no atiuga, into murume ura, i mukuru ni abau atunenkere. Arita ari kuma mubukone, aritha, arinenkera mwana, amwira ka, abau, utibi areta atia? Arareta. Utibi areta, ini biria ndiraithite ndagwita atia? Ndona nkugaire. Ndona nkugaire. Thina ii yonthe iretie muntu mwekuru. Kwou ekuru itwi twina makosa kiri ureri bwa mwana. Kiri ureri bwa mwana, betu, ii. Na kwithira twi role models, twingwa itubonete ati ni twi biongo ndene nja. Yes. Ati tutibati kwithira twi. Tutibati kwithira twina nini. Ni ekuru. Mukuru eta safari, nontu mukuru na, ena ni, ena miang'o imingi. Ariya akanenkanira gintu kiratira mwekuru owe. Ti mwendwa wawe, amutire mwekuru na uu ari utibi aba ureta atia? Utibi aba ugatutira, lakini kwiko mbithite akanenkera. Kaiji kara. Kaiji kara ene ni ataka tu kuuna ithe ni na njukumu. Ariu ithe i muntu owita atia? Okwija akaroka utuku agaita, akaroka thaa 12 agaita, utibi areta atia? Lakini utuku watire wandikirwa list. Muthaka oku nakwenda ki, mwari oku nakwenda ki, onenkanira, Wanenkanira bio, wanenkanira bionthe, lakini mwekuru nwake, nontu nakwenda gutake credit. Akauga, "No wita atia? No akunenkanira into bira." Mukuru no atigwa nau, na indi riria mukuru akwija, nja yonthe nietire atia? Nja nietire ya mwekuru. Ii. Na mono mono thirikari igitene ri nibethirite bakinyiria ati kithomo kithire gitegerwa na kwithira ana betetherua be bonthe. Tiketha nukwona mibango iria ithirite igitithua na mbere ni ministry ya kithomo, ikethira ikiguna ana betu kana bandu ni njira imwe ya ana kwithira mwana gaking'ang'anira ari wengwa. Kithomo, kinya ugathi ati kithomo, ugeeta kithomo gitikuguna ana betu. Ka mwana akwing'ang'anira yo wengwa. Na muciari uria ona muciari arita akiuria, muciari uria na mbecha ariuria mwana cukuru ira mbi, ira yukurukia ana. Lakini weta na cukuru icietu iri nthi na icherekanirwa acio. Utigwita ungi, utigukire kuria wona kithomo, kinya anene ba ithomo bagita kuliunga macukuru, baisukuma nini, baisukuma ana bara. I mwana akwing'ang'anira wengwa. Kinya weta risabu. Ntuku ii kwetu ntiona ana bakithoma ni. Twathomaa tu, twathomaa ntandikira, tutari na taa iji ikuo thaa ii, tutari na stima. Lakini ntiona ana bakithoma. Ii, uria gwetu twathomaa mbere. Na kiri urerine buu na umenyeri bwa kaana gaka iji gutigira ati ni gagwita na mbere kwithira gagiukira na kena kiwango kingi na kwimenya ati kinya Bibilia ni yugite ati ni uni mutongeria na ni uni kiongo. Yes. Mantu jaja jabataire kwithira jakiambiria kanisene, kana ni ngwataniro ya kanisa, muciari na kinya mwarimu, kana inaa tubatere kwithira twicokerie ruuji? Tubati kwambiria kanisene. I thank the Methodist Church. Methodist Church ituretere initiative ya mbi. Antu aria tweta utanwa, ni aretere initiative ya utana kaana akaiji. Lakini nabwi antu aka, nabo bareta mbi, ngao, initiation ya ngao chao. Ntikumenya ni ata babwithagia nontu mantu amaingi ntiendaa kuthia ta kumenya buya. Itontane na mugambo. Ya muntu muka yendelea. Methodist Church niendelete na initiative iu ya kutana twana tutu twa twiji, batwika amwe, antu aria tweta utanirwa cibitari, kana gutanirwa nja cietu, babareta amwe babaritana. Na initiative iu ibati kwambiria mbere kanisene. Na nja cietu, mwarimu ikiatika, mwarimu twakunenkerwa ngui ya kumenyera mwana. Na nio makosa ya nthuki cietu. Tutiire mwana, mwarimu na maid. Utibu mwarimu, mwarimu ena nja i muciari ya uwe. Utibu mwarimu urakuria, mwarimu ikwa mwana mbi knowledge ya mauku. To mukurie bura akendelea miturire yawe ya nja. Iwe ubati kumenyera mwana oku, ukamenya mwana oku bwa kuuma, mwana oku ukonakia mwana oku wa mwiji, ibu mwiji agwithagia ugwi nto murume. Kana inya wi mwekuru, ukonakia mwana oku, ibu mwana wa mwiji abati kubwithia uriku? Ti umwita daddy, baby, baba, mwana ura wa mubamba mwanka ageta atia? Na ntuku ii ekuru bethukia na bekira handshake. Nukira mwana oku eta atia? Riria ukarukiria mwana ura oku endelea wita mantu yonthe weta wamwira, "Wacha, wacha ii, wacha, wacha ii." Uu ni ukarera mwana. Ii. No ukamwikira ugwa ndene. Wamwikira ugwa maichene. Mbere twetaa utotuma baichikiri cia mbi, cia miti. Lakini wowe wonere mwana oku inya watirwa itiri wi muntu mwekuru mwoyere kumuringaringa. Na kuuga mbu wi mwana ura okwa gwita atia? Mwana ura akwa, "Sore, sore baba, sore baba." Reka amwijete ungi. Ii, katomwikirire okua. Aga we guciitikia ndene yawe. Ii, aga gwiciitikia. Ii, atua kumbehave. Nende ura kalika kumbehave. Mea, twi twana batu twona twali twambiririe ukima ntaka, katukuruga biakuria. Tiguo? Na atwi, bii bia tukumba ng'ombe aju ita atia? Kabikurithia. Na kwoya mituro iria irithakua na mbi, iria twona ikirithia. Lakini batwi twingo tutita atia? Tutiaya mwana kanya kara, mwana nakuya ruko. Mwana umwe akaria kuya ruko aticiitikia. Na atitura ndunia iria imbi. Ai mwana unto murume. Na itukira mwana uria twakulugira handshake. Ni twaria kulugira handshake ri, ni atia akuria mwana unto murume? Ni atia akamenyera njewe? Mwana uria akomba kumenyera njewe. Riria ndi Makena weta njeku, urithira mukuru uria uku na ere mbi. Utibwenda, omba kubwithia. Indi no ugakiumia wengo kwa mukuru wakwa utibwomba. Ti utibwomba. Iwe uti umwa kanya. Iwe uti umwa kanya. Yes. Kwou aana betu ni babatere kwithira bakewa kanya na ugatigira ati mwana no ciitikia ngugine iria akwithira akirita. Na maybe kinya athithia uria tibatere kethira numwonerie njira iria yagirite. Mwonere njira yagirite. Na ti umwoneria wimwira, "Baba, umekosea." Mwana ethira akakosea, muchune kiboko, mukunyule. Kenda amenya ageta atia? Gakosea. Gakosea. Ti umwire, "Sorry baba." Sorry baba, lakini Ukuthukia. Indi ukuthukia no kwirwa sorry au. Mwana ura aikura akimenya uni mbirawa sorry. Na indi riria akura, ethira antu bangi batikuuga sorry, batikuuga pole, akaria, "What kind of people are these?" Na kiri mathomo jaria jethirite jagita na mbere, aana kwithira bakithoma ndene ya cukuru mwanya mwanya, kwina cukuru cia ari, kwina cukuru cia nthaka. Mbere cukuru ciari imwe. Yes. Ni igita rikai, antu bamenya bagwita secondary irio cukuru ciethagirwa ikigwatithanua na antu kwithira bagithoma cukuru ya nthaka na bangi cukuru ya ari. Lakini ntuku iji aana baria baingi barikwa maybe boarding by class 4. Bakethira bethomea cukuru cia ari, bakethira bethomea cukuru cia nthaka. Untu buu no bwithire nibu butumite kwethira kwina mwanya jumunene kiri urerine bu bwana. Untu uyu buchangiite sana. Bau twathoma, tukithoma mbere kutari boarding inyingi, twathoma miaka ya 80s kutari boarding inyingi. Tweya mwana umwiji atendaa gukara na mbi Ari. Na ari. Lakini mwarimu akiya kwibanga desk iria ciari ndaya, ntiji kithiji itumairwa ntuku ii. Bondanerwa kana agatumaira desk yeko. Ugeka mwari a, weka ari baili weka mwiji ku? Gatigati. Gatigati. Kwita atia? Kwawa confident ya kuria na mbi na ari ba. Nindi ukairia mantu ii yachangire mwari kwithira e wenka, mantu a cukuru yachangite zaidi. Kuma class 4. Nontu twaendaa class 1, 2, 3, class 4 nari bwa tukaraa desk, mbere twakarera mienderetho imiraya. Tuba baingi. Waya class 4, bwakarera tu desk. Bwakara bana bathatu. Indi mwari ethira, kirasi kiethira kina ari babaingi, ukethira mwiji arikirwa mbi ati ati. Kethira ari ibo kidogo, ukethira mwari arikirwa mbi ati ati. Kenda bwita ati? Bwintermingle. Na bumenya kwarakia. Bumenya kwarakia. Au bugita atia? Okay. Mwarimu wa mbere aria blackboard-ine. Nindi thaai twikinya class 4 tukathurana. Ana bo, mwari ageta kando, nto murume ageta kando. Mbere secondary icio twathuranawa, ukethira kwina boys school, na bari na ana bari mwanya. Mwanya. Lakini ntuku ii boarding, nio tukwambiria gwita atia? Kwathurana na bara. Yo makosa manene tubwithitie, inya kithomone. Tubati kwithira twina mixed school, kuma boarding school. Twakinya at least secondary school, au nende tugeta atia? Tuketha tukiathurana bara. Tukiathurana at least endi mwana agukura na agwita atia? Na akumenya kuria na society bana na nthi akumenya bukuria na mbi. Nukwona kwina gitumi kia antu arume baria bethirite be kiwangone kia iguru gia kithomo, bethira beciumire bambiri kwithira betetera right ya kaana gakaiji, niuntu ekorwa baciumirie kwa wingi na bethira bakigwatwa mbaru, nontu bukwethira bukijukua kiri nthiguru iria nyingi, na mwana umwari ambiria kwithira agiteterwa uma bwawe. Yeah. Kwina gitumi kia antu arume nabo kwithira maybe bakiambiria gikundi, toria kwi maendeleo wanaume. Bakethira bakithithia gikundi kiria gikethira gitetera uma bwa ana baba. Buria bwa mbere kabisa mbumba kwira Makena, antu arume twi nyuma mono. Na ntikwona kithia ni antu ekuru baukira babwithie gikundi kia guthetera mbi, kia guthetera kaana gakaiji. Gikundi kiu kibati kwithira kirambiririe long time ago. The day after, even yesterday. Irio kibati kwithira kiriatire atia? Kiambiririe. Kirambiririe. Nontu mwana umwiji ti riu arieta atia? Atigirwa. Atigirwa. Riria twamenyere ekuru bakwambiria gukira, kuma riria baumire Beijing, irio tubati gwita step ahead. Na ikundi menya gikundi kia kiwitwa kia arume ki. Kiria kiafomerwe nontu bwa arume kuurwa ni aka. Arume bakwambiria kuurwa irio, nini, mukuru uria afomere gikundi kia mbi, kia arume nontu ibakuurwa na aka, kini. Kia gwita ungi, kia gwita gutethia arume bagita atia? Bakiurwa. Bakiurwa irio wona Kamango aikwa kotini, ageta kuthitanga Wanjiru. Wanjiru. Gikundi kiria kieta atia? Irio kiambirirwe. Irio kiambirirwe. Kiambiritwe i njira imwe, antu arume riria bainyirwe ni ekuru, bainyirwe nyumba cio, ii, ti gwithira ikio batethia. Na giti batethakia. Nontu murume kinya thaa ii nkethira nkiurawa nyumba. Ntiumba gwita atia? Ntiumba, ndi Mumiru, ntiumba gutura mbua wichiarie mbua inkuurwa. Nuigua? Okay, ni bwega arania na atirukirwa na rugu kurukira namba yetu SMS ni 40321, utwire uria ri na umenyeri bwa mwana umweji, kana kana gakaiji, uria bwithirite bugitithia na mbere ndene ya matura jetu, na uria bwithirite bukijukirua, aana betu bethirite bakijukirua atia? Ni ma o kwina mwanya jumunene kiri ureri bwa aana bobairi, kana gakari na kana gakaiji, na kana gakaiji ni koriritie ndene ya matura jetu. Eta na mbere kwithirwa ukiarania natwi 40321, rukirwa narua twitite na mbere na mubango jwetu jwa kugukena mugambi, kweo tutigirite iguru ria aana riria bamenya gukura. Yes. Na aciari ni bethagira betegera mono kethira mwana o mwari eta guntu kungi. Ukona ng'ina wa mwari akiuma ageta, naria mwari wagurirwe agathiria kiumia na kingi na kingi, na atiumeta naria muthaka o ari, na arethirite ekara. Ni mbiongo iretete thina gatigati ga aciari bobairi, muciari o mukuru na muciari o mwekuru, niuntu utiona aciari bakiumagaruka be bobairi, bethira bagita nja e mwana umwe, bethira bagita nja e ungi, ukona aciari bekuru nibo bakumara, bocwa kwithira baitigira ati nja iria aana bao bari, nibokara bwega. Nibokara bwega. Ibo o aria ngwambiriria o mbere ndakwira mwekuru. Nokarire ntomurume. Nokarire ntomurume. Bwita bukathomethia aana bwi bwinthe. Bwi mukuru na mwekuru. Lakini mwekuru nakira, wamunengera gintu kiria akira akitha giaku. Na akiona kia mwana no gwita atia? Na riria mwekuru no akinyire age iria tuge nindi kuuma 60 gwitia, aana bae bari ukura, mwekuru neta atia? Atika advantage. Nontu mukuru atiumiria gwita kurara nja ya mwana. Menya mama oku akeja kurara goku, waigua wi more comfortable. Lakini na abau atiumire atigua comfortable make na arere goku. Ni ma kana ni urongo? Ni ma. Atija kurara goku waigua e comfortable. Lakini muciari oku o mwekuru, aumba gwija akathire kiumia goku. Akiuma kungi, akiuma kiumia kiu kingi aeta kwa mwana nyokwa. Akathire kiumia kingi. Lakini mukuru nwe ara nja ewe, araile akauria, "Nene ndatia ng'ombe ii yekwa ri, ngatia nja ii yekwa ri, ndirua ndi mukuru wa aina gani?" Buntu igakua mukukirwa, nyumba ni ya mwekuru, mucii jwao? Wa mukuru. Jwa mukuru. Indi mwekuru akinya amwe we aka don't care. Ana ibakurire, utithia akwenda, na kwona bira akwenda, agita na aritwa mother in love. Ntuku iu baritwa mother in love, batitwa mother in law. Nugikua? Mbere, muthoni, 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 na uwe nukuumba we kupush mukuru oku, mukuru oku atiari nyambi, atiari nyau, atienda kwaria nyokwa aria au nontu no ukira. Na no ukira mbi, ena nthoni iria cia mbi, cia muciari ura. Lakini noe muntu o mukuru, ibu untu ukona ntuku ii ukailia generation akuru, ukailia akuru ba giana ara gwetu aba michubu, ibathirire. Nimbi? I stress. Ekuru bati stress ntuku ii. Nontu aana ibakurire, babaretaira biria bakwenda, ibakumba gwita bageta kiria nabo. Lakini mukuru atiumba gwita atia? Uma areta kiria nabo. Atiuma na eta kiria na nini bawe. No kakaria nja, nendi mukuru akaria wenka riria ringi. Mukuru akaria, akaria, aigwatwa inya i mirimo atigita atia? Atikumenya mukuru aeta atia? Akua. Ukea kwa ile nendi, tugeta inya, ugeta inya ciathano ibietawa. Ekuru bati stress. Baukuma urikwe iritwa mbi. Ndwimbo ikuinwa ciathone. Waile ni ekuru bonka baita atia? Bakugatika. Bakugatika. Lakini mukuru nontu nakuthoani, aikire akithoana kinya maingi. Mathano jaria aita amwita atia? Iyo ukona inya akuru baeta ungi. Bakuya more than Ekuru. Ekuru. Nontu they have more pressure than women. Na mukuru mantu amaingi, ena thina akuya yo atiumba gwita atia. Lakini muntu o mwekuru we, atiria nteto cia atireta atia? Atiraria. Atiraria. Nene no tucokie nteto tu mwanka twacokire, twacokie mwanka ki mwana o mwiji, kaana kakanini gatikumba gwita atia? Katamenya nthi. Makena, ngucokia nyuma kidogo gweta cukuru. Sorry to say. Kwi group turia niyo ya ana teenagers. Bambiritie kuukiria twana ta imbi, twa twiji turitana. Bau mbetani, bena group bafomete witwa Teen Network. Kenda baukiria mbi, baichiukiria bonga na banya bakwelewa. Ukeera, ukauria kiuria. Ki twana 10. Twana 10 na tuina, twana 10 twa twali. Twana twantatu twa twali twaugiria njara, lakini ugachinya kaiji kamwe gaita atia? Kaugiria njara, ukona kaiji kakiinika kiongo nthi u, tuiji tunthe tukainika kiongo nthi u. Kinya ukaria mantu akari, ukethira mwana umwari aina courage. Cukuru, I'm talking of school. Ite inya cukuru nturene kwenu. Urie kiuria cukuru. Wi journalist uwe. Urie kiuria. Wone twana tuiji tunthe tucoka nyuma, na tukambiria, bura mbere twana twali twatheka tugeta atia? Twacoka nyuma. Ntuku ine ndi tuiji tucokaa nyuma. Uiciuria ni itia? Ithina iria i within our, twi twingwa society. Ti ana, ibaatu twina thina. Ii. Na twirikire mubangoni jwetu, ni mbi ukwona ni ibatere kwithira ikithithua gutigira ati tukwonokia kana gakaiji? Niuntu gukaa tugetwa uu, tugatigira ati ana baria baingi bari, na mwankira nandi, ana baria baingi bari batithirite bakigurwa. Baingi bao bari opt kwithira muntu ena mwana, anaikarire uturo bwawe, antu ethira ari na antu murume ndene nja yawe, na jaja jonthe jaumanitie niuntu bwa kana gakaiji, maybe kwithira gatengetwe kiri ndene matura jetu niuntu ithomo nabio kwiu bitigwitania. Ithomo kwiu bitigwitania. Na inya utakiri ithomo, ibu ngakira nkuria atiri, mwana uu winwe, ino muritite? Wi mwana uni, mwari, inaguruta mwana ura. Kagoya? Eh? Ii, na ni nkuuria atiri, niuntu aari baria baingi batikwenda kwithira bena antu arume ndene nja ciao. Barenda mwana, na batigane na muntu, muntu aikarire maisha jawe. Yes. Kethira tutionokia kana gakaiji, generation iria tukethira twinayo miaka ingi 15, miaka 20 twitite, ikethira iri generation ya single mothers na single fathers. Even today. Ti generation. Even today, as we speak. Thaa ii tukwaria thaa ii. Group inyingi twinio ni a single mothers. Baichita single and, single and happy. Nuigua? Muntu ariuga uni mama aya mbi, mama aya kana kanini. I mwari mwekuru uria i single. Ni mbi. Nontu we ndi wethira mukuru no airukiririe. Na mwari ura atikumba na muntu ethite atia? Arija atirima na antu murume, nontu naritanirwe maicha ya iguru. Nawe ndi utikumba maicha jaria mwari ura. Uti mwana wa mwari ringi akwire useless, akwelere mbi. Akwelere nguo ndirichene. Autie nau naete koona ake. Na utie nau wambire kunyua machobi yaku. Witi ukwire nawe akwire na murungu uku. Nindi society yetu waka thaa ii, not even 10, 5 years to come, tukethira twina majority ikethira i single families than nkuruki ya mbi ya family rwami ina mugi gwatanirite. Na kioni kii kionthe ibatere kwithira tugicoka, ni ariku tubatere kwithira twicokera gutigira ati untu buu tukethira twibunyenyi, kinya bwethira butithira? Butithira. Nate bukethira nabu bwinyenyia kwithira ati ana betu ba nthaka ibagucigua kairi bena uthaka buria bethagira becigua bena. Ana betu ba uthaka twaboneria na njira ikari uu. Mwana umuthaka thaa ii atikumiria kuurana. Nimbi? Arenda kuurana ena ngari. Nontu mwari nawe ena ngari. Nontu mwari ena ngari. No wikua? Kinya weta ki muthaka athomi. Ingumu sana wona muthaka atina ngari, ati, ariwe ngari ibati gwita atia? Abati kura nontu araile class kiria agwitania akio. Mwari ena ngari. Na utikumenya mwari aritite ngari. Mwari baba barithirwa bamuritite ngari kiri mbi. Kibetheka inya kiba sugar daddy. Na ugeta atia? Ukenda kura ngari kenda uconvince mwari ura. Nio kwina thina muthaka ndi, nontu naenamire nthi, atiumba gwita atia? Atiumba gukira. We must raise this boy child to ki level gwita atia? Iria babatere. Iria babatere, na bethire bena courage. Na ibu untu nkwire tubati kwambiriria nja cietu. Onia nto murume burabati ukuria nto murume. Na aciari ekuru nabo batie akuru. Ekuru batie ekuru, akuru bo. Ti withira ugwe nukondokera mukuru mbere ya ana baku. Ii. Uuni ka nkwire nchiari mwekuru mukuru, lakini ntaikua wita atia? Baicokaniria na baba. Amucokeretie kanya. Ntaikua. Ndona baba, nkona baba i lion. Lakini riri ndaura nirio ndaire kumenya, kumbe mwekuru neeta atia? Mwekuru no ucokairie kanyu nyumba, na nio ndwaita atia? Nio yumaa. Lakini ntona. Mama aicokerie nini, akiaria bubui, na turamukirite. Lakini indi twi, kumbe iria ni heshima, itiyo kiria etite atia? Eete mukuru. Amweja. Ti amukira. Na ti au ni nkuuga, arume bakirwe, ibawe gitiyo, kenda bethira bena that ni, bethira bena courage ya wita atia? Ya kwaruma in the society. Indi tugweta inya kiri, na atwara kiweta ciathone, antu bareta kuuria mwari woo, uria mukuru. Nona ena courage, na kwina nthaka njeu. Mwari ageta na, aumite na ara uria akeja kwariria mantu ya mbi, ya nja. Ega sana, Mugambi, uge bwaku bwa muthia twirikirie rwariene rwetu ntuka muthenya narua, especially igitene ria ana betu be nja becoka cukurune. Buria tubati gwita thaa ii ana betu bari nja, tutibati kurukirira kiana barita ngugi iria bagwita atia? Bakwenda. Lakini thina iria yaire twinthe twetire plotine, twetire plotine, ana baturaa bai plotine, na ana baria ndi itugire inya bawa plotine iria bakua, lakini nkiromba society yetu, ibaa twina reserve, tumenye buu twaukiriria kaana karia gakaiji, kethire kena itiyo, na nthaka cietu nacio tucirite na mbi nchobine. Nontu thina iria nene, mwana uria umwiji ariukirira, akura, akia muthaka, ageta ku? Ageta ibondine. Na inkona nindi thirikari ni kurwa na mbi, na nchobi ici cia mbi, ici ciitagwa cia ibango. Na Murungu atethia, nchobi ici riria ikathira, na ekuru nabo bamenye inya bongwa mwana umwiji no we mbi, no omba utethia society. Kinya kethira mwana omwari no ari iguru nkuruki ya, bamenye mwana omwiji no omba gwita ungi, no aritiyo ndene ya society, na twamurukiria, tumwarukia nthi. Inkwona nandi ka tukambiria kuromba ekuru nontu ibo bakumba kubwithia nini, society ita ungi yukira, baukirire mwana uriku? Uria omwiji. Nontu arume tu twithwania mantu jamanene jamanene. Lakini tumantu tutu tunini tu tuthanagua ni ekuru, na thaa ii tugwita atia? Uraire inya kinini, kithirikari, ukairia kwina women fund, disabled. Uraigua mbeca cia arume? Makena. Uti mbeca cia arume. Ima. Na arume baria nabo bautukuana kubanga budget. Lakini uti nto murume awita atia? Akubangirwa. Ibu ntukwona indi mwana uria desperate mwanka ageta atia? Mwicho auma nchobine, ni atia agaita? Stress iria. Wina mbeca. Ii. Twitikitie arume bena mbeca. I makosa, arume bati mbeca. Arume ka bachoa. Na erua ni antu aka bena mbeca. Ii. Okay. Yes. Ni wega sana kwithira wonete kanya muthenya na rukeja tukethira tukiaraniria na gutegera nkuruki umenyeri bwa kana. Kangitikiria ati ntuku ingi tweta na mbere gukugwata ugeni ukona kanya withire ukija. Thank you, Makena. Nau ni twakinyiria muthia jwa mubango jwetu jwa kugukia ntuka muthenya narua, aria tukwaraire umenyeri bwa kana gakaiji. Ngitikiria ati ndene nja cietu tukwigua thina iria nene ni ekuru, ni tutirite twirira ana betu twibekaira ugua na kureka kwithira twiti akuru betu. Reka twithire twirira ana betu batwiji, bemenyaga ati nibo nchamba cietu na nibo bakethira bagiukiria, tugatiga kwithira tukibonia bari na kogua kangi kethira gitonya ndene nkoro ciao, na nyumene barega kwithira berithia bwega ndene ya mathomo na kinya ndene ya cukuru na muturirene jwao jwi junthe. Nau ni twakinyiria muthia, muthenya jwa ruju kairi ni ntuku ingi iria tugeta na mbere kugwatana mubangone jwa kugukia, twakwendera ntuku injega iri ntuku ya Njumaine.